Biap ga·suako ninade, chingde a·kol re·na nangaia. De, saldusubo. Ia Indiani cricketer ba sokbaenga dal·de. Chingni jamtokchi ga·sujok. Ia nibo. Ian Habongni, Habong nogani a·palna ian. Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na, dal·de chinga Rongram Alagri mondolini gita trekking nokrekona ka·enga, youth-ni gita mo. Unigimin na·simang video-ko bon·aona kingking niangbo, ana video ga·sunakenga, aro mandeba bang·jok, pickup ge·sa, car ge·sa, aro bike ge·sa. Aro mande sak 40-rangni gita donga. Na·simang niangaibo, hai. Oh, ka·sin, ka·sin man·enga. Oh, man·angpila. Ian chinga apsan re·bagiparang. Kon sokbakujaenga da·onan manderang. Ge·sa phone-na 25 ka·e gamenga chinga. Ainan da·ode sakgni guide rimanggen. Da·o re·anggnok sak 30 ong·ode sakgni guide rimna nangana. Da·o 10 baji ong·engjok, da·o re·namengaha chingaba. Napang namengjok. Ia, gate ujok. Pret taringjok. Hello guys. Oh. यहाँ पे लोग जा रहा है। Ya, ya. Ga·surokenga. Ian boss ong·aengkon dal·de chingde. Bor arachi, iaba, nakoba post-rangde cement. Dingtang style saide. Iaba. Tariakon tarienga, tariakon tarienga mo. Oh. Iarang matchotjokode aro ga·subatnakenga. Taribokde. Iarangchiba chonchonni nokrangko tarienga. Nibo. Tariruruenga. Suenga. Ga·subatgen. Iarangko man·jokode. Ian gnigipa trekona re·baanide. First time. Ia Indiani cricketer ba sokbaenga dal·de. Rohit Sharma. Rohit Sharma. Neng·a ong·a ino? Neng·ja. Aro angni rama re·na andi neng·ja, kattosa neng·aia. Dakemo? Angkode rama re·na andi neng·ja. Fast bowler jokona. Fast bowler-de ong·jachim, batsman chim bide. Hai, chingade ia group sa ia guide saksa donga, iba chingni guide ki·sango. Emna mikkangchi bang·bate re·angsujok. Nokrekgipako nikengjokba an·chinga. Jajrengna bijok. Angni ki·sango saksa guide donga. Saksade mikkangchi re·angsujok. Bian chingko re·dilenga. Mikkangchi me·chikrangde re·angsujok, channel bakaijok. Chiba guide donga. Hala ka·e on·jengjok, sok sok re·na aganengjok. Da·ode. Ian sa jrip jrip re·angtokenga. Ego. Aro ki·sangchiba donga. Guri ga·sengjok ia. Ia baita bilsirang unok ia bola. Nom·angtokengjok. Neng·tokengjok. Ia chingni guide saksa. Angjongna mikkang atini. Angjong. Kracheng kani. Tarak bibia iade. Chang srapilja. Tarak mancha. Ong·a. Ia wak ringkongnai. Acha, bibima. Ia, wak ringkongna ia. Habong nogani wak ringkongna ia. Anda lengjok, anda ruaengjok. Lengjok. Manderangan bang·jajok. Aro ki·sangchikoba nikjaengjok. Sal jatchigrikosajok. Mikkangchiba de·songjok, ki·sangchiba. Ate ja·man chakdoengjok. Sal jatchigriko. Room-na chinga sokjok, dakemingna ia tower-ko gadoe name ne. Ia room tarikujenge. Danger-sa de. Oh. Jing, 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 jing. Maiwa. Ne, oh, nang·bo. Hai, gadobo. Oh, misiljok. Hai. Ia chingni guide. Oh, ga·sujok de mo. Ia. Aha, gadona on·kuna bine. Gimikode. Chinga da·o ia chipak re·angnok. Acha nokpante uachi re·angchenggen chinga. Ia, chinga da·o apsan group-ra. Baita group dake gadogen. Ia. Ia, nangtokengjok da·o. Mitamde chinga. Ong·skagnok, dakemingna mitam gado ba·skagen. Hai, ka·sni gadoangbo. Oh, ka·sni, ka·sni ong·nangbo, ka·sni. Ka·sni gadoangbo nake. Ka·sni ong·nangbo. Hai. Hai, niatbo iana. Oi, iana. Niatbo. Chiko niatcheng. Yo, ong·pilaengjok. An·chite misil misil dakkala. Manide mande bang·en gadojokode jingjeng jingjeng daka. Sakdok saksni dake gado namaia. Senge senge gadode nambatgen. An·chisa risk donga mo. Ia. Sakdok saksni dake gadoaibo. An·chi dongkala, an·chisa. Dongon bang·enggipa sengsraengjok. Tower-ona soktokjok, da·ode gimikan. Mitam gadoangjok, chade on ba·graha. Matcha nokpante re·angenga chinga da·o. Sujok gori dina gnikjaengjok. Andaljok, andal chipchipsajok. A·sujokde, an·chingde nikjaokon de. An·chingde an·chingni nina re·gipakode nikama nikjaoba. Ikon nikangjaengjok. Gurian suengjok. Cha nokpante sokbaengjok chingaba, chingni miksonge re·bagipaona. Simsang a·pal. Neng·engjok, neng·gipade neng·engjok. Rim·e ong·ona, iandake budurangko ka·e dona. Rim·e ong·onaba man·aigen, dobaoba man·aigen. Nina sika bilongengjokode matcha nokpante. Tarak tarak katengchim sa. Kontiti nionatna re·enga. Maina dakgipachim. Sijal chande. Oh. Iara maina dakgipanchim. Chade ma·sijajok iakode. Guri dinani manchade da·alde nikjaengjok. Ba·ku angsianibo. Rimilama. Ayo, ramarangan mo. Danger, danger sa. Kait katengba. Rama unsi anang kaja. Oe, ga·su, ga·su. Biap ga·suako nina de. An·chingde akon re·na nangaia. Oe. Ga·sugijako nikaigen, rama namako re·ode ga·sugijako nikaigen mo. Ga·suako ninade, wadakon pangnan dakatongde re·na nanga. Oh. Ia rama ge·sa aro apsan dongtaia. De, saldosobo. Oh, sokjok chinga da·o. Chingni miksonge re·bagipa matcha nok anteona. An·sengama? Na·song nijokonde? Ka·machi? Aro ka·machi dongkua? Acha. Het, ian ba·che ka·mabatana mai dakana. Yes. Matcha Nokpanteni baganakon, aro Donagringni baganakon de. Oh, ena, ian ba. Ianchi song nikachimdiba da·alde nikja. Nikja. Guri dinani a·sel mo. Biko niatde salgini donaigen. Salgini. Chade da·ode. Salgioba nangja, a·gilsakoba ong·ja. Oe. A·gilsakoba ong·ja, salgioba ong·ja ne, an·chingni da·alde. Ianibo bangbangha. Jok, chingade da·alde Lakkigri. Guri dinakosan kaijok. Lakkigrimo an·chingni da·alde? Lakki dongja. Oe. Songkoba nokkoba nikja. Nikja. Jok. Chinga bon·chotgipa ong·onba. Chinga ia ka·magipa ona, ka·magipa gadang ona ong·onbajokchim. Nibo, ia. Niatode gimik, ini mamungba dongja nikaijok. Bangbang mancha. Bangbang. Sai, los ong·jok. Ambin chol man·taiode, chinga changsa re·bataigen. Are mamungkon nikangjani gimin su ong·jajok, da·alde. Nagring. Chade iban ade re·angna misin kenga. Re·angjawa. Ram ram dake mo dak. Dari. Eish, dakamjamo. Chile. Eish, re·pilainok, chade iako wate re·angnok, da·o, wate nok pantiko wate re·angpilainok. Ida an·chingde, da·ode South Garo Hills-ko nikatnokchim bo mo. Sokpot ia maibarangko, Emangrirangko guri dinani a·sel nikatjajok. Siju dakgiparangko nikatnokchim, chitmang a·brirangko. Gurini a·sel nikatjajok chinga da·alde. Chingni jamtokde ga·sujok. Ia nibo. Ia Nokpante. Ia nibo chingni jamtokde ga·sujok. Ia. Ini dongtokainjok chende. Aro mitamrangde katangtokjok. Saksa. Ian Abongni, Abong nokani apalna ian. Ia chingming bang·a ia dadengni manderangba dongana ia. Sang bisik iade. Oh, chikoko, doknichi. Oh. Sang bisikna ian. Chingni apsan re·bagiparang ia. Ha? Hai ba? Ian chi stock ka·enga iano. Iakon, oh, iakon na·song chi ringenga. Oh. Ia gimikan ringenga. Dari gimikan ringenga. Ian Simsangdari ong·a. Dapile ga·sujok. Aro chi dal·ode ga·subata ine aganachim. Aro chi chonani gimin. Falls-rangko an·ching nabe ma·sie nikna gita man·jaenga. Iaba bewal chi donggenchim. Chi dal·ode. Ga·sujok, sujok, biaprangde tip-top. Aro ia chiba dongkuenga dare. Iano dikdiksa chinga neng·takenga. Neng·tokenga na gimikan ino neng·takengjok. Mitamde mipringan cha·gujana. Saride ong·pilengjok. Mi cha·naba somoima dongjajok, mikka wani gimin. Chinga ia chini re·bajok. Chinga ia chini re·ba. Ia da·o sokbara re·batokengjok. Chinga dare bokona sokbapilengjok. Sinjok dal·de. Mikka wadapa. Iano sweater ganjok. Ran·gijakon ganda bataijok. Emnang nibana man·jajok, matcha nokan kichi re·achim. Emnang guri dinani a·selo nikbana gita man·jajok. Gurirakon nikaijok mo. Tanggipan re·bana jotton ka·taigen. Mesok ottaina mo, na·simangnaba. Dagen ianona kingking, na·simang angni video-ko nienga ong·ode like ka·e, subscribe ka·e donangna gualpanabe. Iakode na·simangna gital video-rangko upload ka·e donatna gita man·gen mo. Dagen da·alni video-kode ianon dontokainok. Gitchijok dakpile, kosto ong·jok, kosto ong·eba chinga ia biapona sokbapilna man·aha, ia biapona dare bokona. Da·o nokchina re·angpilnok. Sakantikon mitela. Bye bye.